Күөрэгэй Арай биирдэ, былыр икки огдообо холбоһон олорбуттара үһү. Холбоһоллоругар урукку кэргэннэриттэн биирдии оҕолоох эбиттэр. Эр киһи Күөрэгэй диэн кыыстаах, дьахтар Олоо диэн уоллаах. Күөрэгэй улахан киһи курдук иһинэн-таһынан сылдьан бары үлэни үлэлиир. Маачаха ийэтэ кыыһырымтаҕай, куһаҕан дьахтар. «Күөрэгэй, бар, уута бас, бурдукта тарт, ынахта хомуй» ити курдук сорууртан соруur салҕана турар. Арай тимир киһи тилэри сүүрээни, оттон ас киэнэ куһаҕана күөрэгэйгэ: «Лэппиэскэни тыытыма, оҕом олоо сиэҕэ, бар, ол иэдьэгэйтэн сиэ» диэн ийэтэ буолуохсут илгистэр. Күөрэгэй эрэйдээх өлбүт ийэтин аһыйан, дьоно көрбөттөрүгэр куруук ытыыр. Аҕата дьиэтигэр олорбот, күнү быһа үлэҕэ сылдьар, киэһэ хонугар эрэ кэлэр. Оҕото дьүдьэйэрин, куһаҕаннык сылдьарын билэ-билэ, кэргэниттэн олус куттанар буолан, тугу да саҥарбат. Күөрэгэй күүһэ кыайарынан үлэлиирин, илин-кэлин түһэрин үрдүнэн маачаха ийэ кыыһырыыта, мөҥүүтэ-этиитэ, абааһы көрүүтэ күүһүрэн истэ. Күөрэгэй барахсан тугу гынаахтыай, үөһэ көтүөн кыната суох, аллараа тимириэн уһуга суох. Ийэ оҕото атаах олоо, күн ортотугар диэри утуйар, тугу да үлэлээбэт буолан баран ас минньигэһин аһыыр, орон сымнаҕаһыгар утуйар. Эр киһи барбытын кэннэ Маачаха ийэ күөрэгэйгэ көрдөрөн олорон уолунаан аһыыллар. Олоо күөрэгэйи хаадьылыыр, кининэн оонньуур үгэстээх. Биирдэ күөрэгэй дьиэни сиппийэ сырыттаҕына, «Эн кус үһүгүн, түҥ, түҥ!» дии-дии хаппыт буорунан кыыс хатырбыт илиитин-атаҕын тобулута быраҕаттыы олордо. Күөрэгэй тулуйарыттан ааһан олоону оккумалыттан ылан астыыр атыйахха палк гына бырахта. Олоо улаханын, төһө да ас үчүгэйин аһыыр буолбутун иһин, күүһүнэн күөрэгэйдээҕэр мөлтөх. Атыйаҕыттан тахсыбакка ытаан чоккуруу, сыыҥҥа субуруҥнуу олордо. Уола ытыырын истэн таһырдьаттан ийэбит буолуохсут бэйэтинэн дьигиһийэн киирдэ. Күөрэгэй сыыһа-халты оҕустаран хотоҥҥо куотта, онтон атын ийэтэ буолуохсут өлөрөр этэ. Күөрэгэй ити күн күкүрүттэн тахсыбакка сытта. Киэһэ эр киһи кэлбитигэр ойоҕо: «Кыыһыҥ оҕобун өлөрөрүгэр тиийдэ, тугу да үлэлээбэт, куруук этиһэр, киэр гын, икки харахпар көрдөрүмэ, эбэтэр иккиэн дьүгэлийиҥ» диэн икки саннын хабыалана тоһуйда. Күөрэгэй аҕата сарсыныгар оҕотун иччитэх өтөххө илтэ, хааһылаан сииригэр дьэһимиэн уотурбатын хаалларда. Күөрэгэй ытаан-ытаан баран киэһэлик туран хааһы буһаран олордо. Арай хотон иһиттэн сэттэ кутуйахтар субуруһан таҕыстылар. Кыыска кэлэннэр тугу эрэ кэпсээн дуу, көрдөһөн дуу эрэрдии чыбыгырастылар. Онуоха Күөрэгэй: «Ээ, барахсаттар, хоргуйбуттара буолуо» диэн сүгэ олугар хааһытыттан кутан биэрдэ. Кутуйахтар үтүрүһэ-үтүрүһэ хааһыны салаан киирэн бардылар. Күөрэгэй кутуйахтары кытта билсиһиитэ ити курдук саҕаланна. Күөрэгэй хас хааһыланнаҕын аайы кутуйахтар ыалдьыттыыр буоллулар, кыыстан куттаммат буолан истилэр, кэргэнниһэн бардылар. Кыыс кинилэри биирдии-биирдии көхсүлэрин имэрийэр, көтөҕөн олорор. Биир саамай оччугуй кутуйах баар. Күөрэгэй кинини олус кыратын иһин Туораах диэн ааттаата. Ытыһыгар олордон эрэн ырыа ыллыыр: Кыраҕыын үчүгэйгин, кылааннаах түүлээххин. Туораах кыараҕас харахтарынан ырыаһытын көрбөхтүүр, кыракый кулгаахтарын чэрэҥнэтэр, эгэ-дьэгэ буолар. Атын кутуйахтар туораахха көҕүйбүт курдук тула сыбдыгыраһаллар, быыстала суох чыбыгыраһаллар. Биир кутуйах күөрэгэй сыгынньах атаҕар ойон таҕыста, онуоха кыыс соһуйан атаҕын сулбу тардан ылла. Кутуйах охтон таралыс гынаат, ойон турда, төбөтүн өрө чолос гыннарда, хатаннык чыбыгыраата, бука үөҕүстэҕэ буолуо уонна атаҕастаммыт киһи быһыытынан хотон иһин диэки дьөгдьөрүйэ турда. Күөрэгэй кутуйах кыыһырбытын сэрэйэн күөйэ көтөн ылла. Оттон кутуйах чыбыгырыы-чыбыгырыы ааһа турда. Кутуйахтар бары аймана, айдаара түстүлэр. Кинилэргэ «Мин кинини атаҕастаан охторботоҕум, кычыгыламмытым, санаан көрүҥ, кычыгылаттахха эһиги да соһуйуоххут суоҕа дуо?» диэн истэллэрин курдук быһааран кэпсээтэ. «Барыҥ, ыҥырыҥ, мин кинини хааһым тобоҕунан миинниэм» диэтэ уонна сүгэ олугар томточчу хааһы кутта. Кутуйахтартан кыыһырбыт доҕордорун ыҥыра хайалара да барбата, хата бары тула түһэн кутуллубут хааһыны сиэн хомугуратан киирэн бардылар. Күөрэгэйгэ кутуйахтартан туораах чаастатык ыалдьыттыыр. Күөрэгэй киниэхэ ырбаахы тигэргэ өссө бэҕэһээ санаабыта. Бэйэтэ кэтэр ырбаахытын курдук быһыылаах ырбаахыны тигэн баран кэтэрдибитэ, туораах төбөтө эрэ көстөр, сиэхтэрэ ордон нэлибирии сылдьаллар. Күөрэгэй бу өйдөөн көрбүтэ, ырбаахыта олус уһун эбит. Онон туораах тутум да сыҕарыйбат, ырбаахытын иһигэр тэпсэҥнии сылдьар. Көннөрөр улахан буолуо дуо? Ырбаахытын сиэҕиттэн, тэллэҕиттэн сарбыйталаата уонна кэтэрдэн кэбистэ. Соһуллубат, хаамарын-сиимэрин мэһэйдээбэт буолбут. Хата, олус сарбыйан агдатын эрэ сабар. Огдоҥноон, догдоҥноон, куһаҕан да буоллар, туораах үөрбүт курдук доҕотторугар көрдөрөөрү тиэтэйбиттии мэлис гынан хаалла. Күөрэгэй күнүскү хааһытын сииригэр алта кутуйах кэллэ. Оттон туораах биллибэт. Кэтэстэр мэлигир, күүттэр суох. Күөрэгэй куттанна. «Туораах ханнаный?» диэн кутуйахтартан ыйытта да, анарааҥылар итии хааһыны тула сүүрэ сылдьан чыбыгыраһа-чыбыгыраһа өйдөөн да истибэтилэр быһыылаах, эбэтэр этиэхтэрин баҕарбатылар. Хотон иһигэр киирэн кутуйахтар хорооннорун айаҕар кулгааҕын даҕайан иһиллээтэ, чугас соҕус туораах саҥатын иһиттэ. Хороон устун «Туораах, таҕыс, хааһыта сиэ, ырбаахыҥ үчүгэй дуо?» диэн үөгүлээтэ. Биирдэрэ онуоха өссө сытарыйда. Хороону батыһа сөмүйэтинэн иккитэ-үстэ үрүт буору логлу тарта. Туораах эрэйдээх ырбаахытыттан хороону ойоҕостуу ааһар силискэ иҥнэн хаалбыт. Өрө мөҥөн буллугунайа турар. Доҕотторо дьон да бөҕөлөр эбит, араарыахтааҕар ойоҕоһунан хорооннорун кэҥэтэн тахсыбыттар. Сүрэҕэ быллыгырас буолбут, дэлби сылайбыт туорааҕы күөрэгэй дьиэҕэ таһаарда, ыарыылаан хааһытыгар үүт эптэ. Эһиги доҕоргутун араарбаккыт, көрө-көрө хорооҥҥутун кэҥэтэн, ойоҕоһунан ааһаҕыт диэн кутуйахтары оҥостон олорон мөхтө. Анарааҥҥылар уруккуларыттан уларыйбакка туран, аһаан бүтэн хотоннорун диэки субуруһа турдулар. Күөрэгэй кутуйахтарга, ол иһигэр туораахха, ханнык да таҥас барбатын дьэ өйдөөтө. Күөрэгэй дьукаахтарын олбук-солбук күндүлүүрдээх, ол ийэтэ өлөрүгэр киниэхэ биир көмүс манньыаты хаалларбыта. Аҕаҕар да көрдөрүмэ, бостуой туттан кэбиһиэ, кэнники бэйэҕэр наада буолуо диэбитэ. Ол манньыатыгар кутуйахтарын биир-биир олордуталыыр. Ордук уһуннук уонна чаастатык ити күндүлээһинтэн туораах туһанар. Бүгүн күөрэгэй манньыатын хаппыт буорга хаста эмэ эргиттэ. Көмүс манньыат эргийэн дьэргээрэ, күн уотугар оонньуура, ама ким хараҕар куһаҕаннык көстүөй? Кутуйахтар олус дьиибэргии көрдүлэр быһыылаах. Кинилэртэн биирдэстэрэ төбөтүн өрө чолос гыннарда уонна тугу эрэ чыып-чыып диэтэ. Атыттар эмиэ айманнылар. Онтон сэттиэн хотоннорун диэки дыдыгыраһа турдулар. Сарсыарданан күөрэгэй соһуйан уһугунна. Кутуйахтартан биирдэстэрэ кини хоонньугар киирэн уһугуннарбыт. Өйдөөн көрбүтэ туораах эбит. Хотон иһигэр чып-чыбыгырас, чап-чабыгырас улахан айдаан буолан эрэр. Туораах миигин батыс диэбиттии хотон иһин диэки сыбдыгырайа турда. Күөрэгэй киирбитэ, кутуйахтар туох эрэ төгүрүгү сорохторо сүгэн, сорохторо ытыран иһэннэр, хорооннорун икки өттүнэн үтэн киирбит хаппыт буортан иҥнэн ити айдаан буола тураллар эбит. Ылан көрбүтэ Көмүс манньыат, чахчы көмүс манньыат. Бэйэтин манньыатын куругар түммүтэ сылдьар, уонна кутуйахтар хантан манньыат буллулар? Дьэ дьикти. Хороону баран көрбүтэ сүрдээҕин кэҥээбит. Быһыыта, иһиттэн манньыаты таһаарбыттар. Күөрэгэй хааһы буһаран кутуйахтарыгар кутан баран хотоҥҥо киирэн хороону батыһа хаста. Хаспахтаабытын кэннэ хороон сырыынньа дириҥээтэ, онтон туох эрэ кытаанахха тиийдэ. Ол кытаанаҕы хостоон таһаарбыта холбуйа эбит. Кутуйахтар эмэҕирбит холбуйаны хаппаҕын тэһэ хаһан киирэн, иһигэр уйа оҥостубуттар. Уйаларын арыйбыта, кыр курдук манньыат буолла. Күөрэгэй соһуйан талбааран хаалла: «Кылаат, көмүллүбүт кылаат!» Манньыаттаах холбуйатын дьиэтигэр илдьэ таҕыста. Кутуйахтарын сүүстэриттэн ааҕа сыллаталаан ылла, үөрүүтүттэн ыарыылаахтык тутан хас да кутуйаҕы чууп дэттэ. Кинилэр күөрэгэй үөрүүтүн өйдөөбөккө, өлөртөөрү бобута тутта диэн куттаннылар. Күөрэгэй кутуйахтары ааҕа манньыа түөһэ олорто уонна манньыаттары эргитэ-эргитэ хатан куолаһынан ыллаан эйээрэ олордо. Эригичи, эригичи, эригийэн дьэригэчи, көмүс манньыат күндү кылаат эригийэн дьэригэчи. Кутуйахтар алдьаммыт хороонноругар кэлэн баран сүрдүк айманнылар. Күөрэгэй: «Дьэ, дьонноргут дии, эһиги хорооҥҥутун алдьаппатаҕым буоллар, манньыаттары хантан ылыа этимий?» диэн быһаара сатаата. Алдьаммыт хороонтон тэйиччи муннукка сири сөмүйэтинэн тобулу аста уонна «Манан хороонно хастыҥ» диэтэ. Кутуйахтар кыыһырбыттыы тураллар. Кинилэртэн биири ылан сөмүйэтин тобуласпыт хайаҕаһыгар укта. Ол кутуйах хаһан кэннинэн кыырпах буору ыспытынан барда. Күөрэгэй аҕата уотурба аҕала кэллэ. Кыыһа киниэхэ үс манньыаты биэрдэ. «Манньыат! Хантан буллуҥ тоойуом? «Манньыат!» диэтэ оҕонньор уонна хараҕын күлтэччи көрдө. «Ийэҥ аҕаҥ эйигин атаҕастаабыттар. Билигин бэйэлэригэр көмөлөһөр киһи буол. Кинилэр эйигин үүрбүттэриттэн сааттыннар» диэн манна баар сэттэ дьон биэрдилэр, диэтэ Күөрэгэй. Сэттэ дьоннор, таҥаралар, дойду иччилэрэ, Көмүс манньыаттар, дии-дии ботугураата оҕонньор. Манньыаттарын икки ытыһынан ыгыта туппахтаата, уостара ибир босхо бардылар. Күөрэгэй маачаха ийэтэ кыыс харчыламмытын, ханнык эрэ таҥаралар көмөлөспүттэрин истэн, «Оҕобун аҕал, ахтан аҥарым эрэ орто» диэн ньылбыйар киһи буолла. Күөрэгэй кутуйахтарыттан араҕыан баҕарбатар да, дьиэтигэр барарга тиийдэ. Хотон иһигэр киирэн «Хаалыҥ» диэбэккэлэриэм. Күн аайы кэлэн хааһылаан сиэтиэм, кыһын сиэмэ аҕалыам диэн ботугураата. Оҕонньор истиэнэ быыһынан хараҕын кэҥэтэ-кэҥэтэ кэтэстэ да, сэттэ таҥаратааҕар кыыһыттан ураты кими да көрбөтө. Уонна таҥаралар хааһыны сииллэрин, кыһын сиэмэ сиэхтэрин сатаан өйдөөбөтө. Күөрэгэй ким да көрбөт сиригэр хотон түгэҕэр манньыаттарын көмөн кэбистэ. Оннооҕор ити кыыс баран үс манньыат харчылаах кэллэ, оттон эн өссө элбэх харчыланыаҥ, диэн Маачаха ийэ уолун олоону өтөххө аҕалла. Олоо сэлиэһинэй бурдук арыылаах хааһытын сиэн мотуйа олордо. Хотон иһиттэн кутуйахтар сэттиэн субуруһан таҕыстылар, саҥаран чыбыгырастылар. «Туох иҥсэлээх кутуйахтарый?» диэн Олоо кыланна, үөттүрэҕинэн сыыһа-халты охсон хотоҥҥо куоттарда. Быраҕан биир кутуйаҕы тапта. Ол эрэйдээх нэһиилэ хороонугар үнэн тиийдэ. Олоо киэһэ манньыат биэрэр таҥаралара дуу, абааһылара дуу төһөҕө кэлэрэ буолла диэн саныы сытан утуйан хаалла. Түүн кутуйахтар хотонтон тахсан уол хоонньугар киирдилэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ уол атаҕын быһа ыстаата. Олоо уолуйан соһуйан ойон турда, таһырдьа ойдо. Дьиэтигэр сыбыс-сыгынньаҕын чыаппарыйан тиийдэ. Абааһы кэлэн тыбыс-тымныы илиитинэн харбыалаата. Тыҥыраҕа уһуна, сытыыта сүрдээх, бу аҕам быһаҕын курдугунан кымыстаата, диэтэ уонна кутуйах тииһин суолун көрдөрдө. Ити бириэмэҕэ Күөрэгэй утуйа сытар этэ. Олоо ийэтэ сатана уоруга абааһыламмыт, оҕобун куттаабыт, мин кинини уоттаан кэбиһиэм, диэтэ. Өтөх диэки бара турда. Күөрэгэй сарсыарда аһаан-сиэн баран, өтөххө кутуйахтарын аһата ыаҕайаҕа хааһылаах барда. Тиийбитэ, дьиэтэ умайан, кутаа уот өрүтэ үөмэхтээн эрэр. Дьиэ үрдэ сууллан барчалана түстэ. Кутуйахтарым эрэйдээхтэр өллөхтөрө, буруоттан чачайа-чачайа умайан бүтэн эрэр дьиэни эргийэ сүүрэ сырытта. Туох да суох, Тоһоҕо ылан, көммүт манньыаттарым манан буолуохтара диэн түөрэн көрдө да, буруоҕа чачайан охтубата эрэ. Көлүччэттэн ыаҕайатынан уу баһан кутта. Ити курдук хаста эмэтэ кырынан, уоту намыратан баран, көрдөөн-көрдөөн дьэ булла. Холбуйатыгар уот тиийэн хаппаҕын сиэн буруолата сытар. Үрүт манньыаттар кэриэрэн, Өссө сорохторо ууллан хаалбыттар. Арай чугас соҕус соҕотохто саҥа иһилиннэ. Күөрэгэй сүүрэн тиийэн көрбүтэ, туораах эрэйдээх аҕылаан ыгдаҥныы сытаахтыыр. «Туораах, туох буоллуҥ? Доҕотторуҥ ханналарый?» дии-дии кутуйах кэриэрбит түүтүн күөрэгэй эрбэҕин төбөтүнэн имэрийэ турда. Туораах түөһэ хапсыҥнаан, ыгыл-тыгыл тыынан барда. Кыараҕас хараҕынан кылап гына көрдө уонна мөлтөхтүк тиһэх саҥатын чып диэтэ. Күөрэгэй ытыһын тарбыалаата. Туораах өллө. Күөрэгэй кутуйаҕын тутан өр дөйүөрбүт курдук турда. Онтон эҥэр саҕатыгар тиийэн, иин оҕото хаһан, сиэбигэр баар таҥас сыыһын ылан туорааҕы суулаан көмтө. Күөрэгэй туорааҕы көмөн баран умайан бүтэн эрэр дьиэтигэр оргууй аҕай кэлэн супту одуулаан турда. Кини харахтарыттан сырдык таммахтар мөл-мөл түстүлэр. Былаатынан сирэйин-хараҕын соттон баран, кэриэрбит манньыаттары ыраастыы, хоруонан аала олордо. Барыта киһи туһаныах курдук уонча манньыат хаалбытын ыаҕайатыгар уган, оргууй аҕай бара турда. Маачаха ийэтэ дьиэни умаппытын Күөрэгэй биллэ. Маачаха ийэтэ дьиэ умайбыт, оҕото куттаммыт буруйун барытын Күөрэгэйгэ түһэрэн: «Икки харахпар көстүмэ, киэр бар!» диэтэ. «Мин эһиэхэ бэйэм да олоруохпун баҕарбаппын» диэтэ Күөрэгэй, бараары хомуна-хомуна. «Аҕам барсар буоллаххына барыс, миигин кытта сылдьан хоргуйуоҥ суоҕа». «Хата, бэйэҥ ханна да барыма» диэтэ аҕата, «хоргуйуохпут суоҕа, балык элбэх буолуо, хайа уонна үс манньыаттаахпыт дии». Күөрэгэй манньыаттарын уонна сээкэй малын барытын бобо кэлгинэн, икки өттүнэн быалаах туос тымтайга уктан сүкпүтүнэн баран истэ. Күөрэгэй иннин хоту бардар баран истэ. Хас да алаастары туораан, бөдөҥ тииттэрдээх чагдаҕа киирдэ. Ити тухары биир да киһини көрсүбэтэ. Киэһэлик сылайан, сынньанаары биир охтубут тииккэ олордо. Олорорун кытта саҥа бөҕө буолла. Ойон туран көрбүтэ, кини олорбут тиитин анныгар үс кыра эһэ оҕолоро баттанан сыталлар эбит. Күөрэгэй тута өйдөөтө. Бу эһэ бултуу барарыгар сайыспыттарын иһин оҕолорун баттатан барбыт. Ити курдук дьон кэпсииллэрэ. Кини эһэ оҕолорун олус аһына көрдө, бу кыһалҕаттан кинилэри быыһыан баҕарда. Бастаан дүлүҥү көтөҕөргө холонно да хамсаппата даҕаны. Онтон улахан маһынан төһүүлээтэ. Дүлүҥ өндөйөрүн кытта эһэ оҕолоро төкүнүс гынан биэрдилэр. Туран тыыллаҥнастылар, үөрбүт-көппүт курдук тула сүүрэн бойборуһа сырыттылар. Күөрэгэй хаппыт үтэ балыгыттан ылан биирдиини быраҕаттаата. Ону сиэн баран эһэ оҕолоро өссө эйэлэспит, эккэлээбит курдук буоллулар. Күөрэгэй кинилэр кыраларын иһин сэнии санаан уонна эйэлээх быһыыларыгар эрэнэн күрээбэтэ. Хаппыт балыгыттан ылан быраҕаттаан биэрдэ. Ити курдук эйэлээхтик олордохторуна, эмискэ сир дьигиһиэргэ дылы гынна, мас-от барчаланна. Күөрэгэй көрө түспүтэ, киниэхэ туһаайан күтүр улахан эһэ кыыһыран арҕаһын түүтүн адьырыппытынан ардьыгыныы-ардьыгыныы сүүрэн маҕыйан иһэр эбит. Итини көрөөт, Күөрэгэй ыстанан кэбистэ. Эһэ тохтообокко ааһа сүүрэн истэҕинэ оҕолоро иннигэр түһэн күөнүгэр ыйааннылар. Эһэ кылана-кылана оҕолорун уҥа-хаҥас садьыйда, оттон анарааҥылар ону истибэккэ ойон тураат эмиэ иилистэ түстүлэр. Оҕолорун дэлби тэпсэн барарыттан тардыннаҕа буолуо. Эһэ булдун эккирэтэрин ууратан кинилэри сэмэлии хаалла. Күөрэгэй күөс быстыҥыттан ордук сүүрдэ быһыылаах. Сүүрэн иһэн кэннин хайыһан көрбүтэ туох да биллибэт. Тохтоон хаамта. Сүрэҕэ доҕуурга иҥнибит туллуктуу мөҕөр. Кини эһэттэн куттанан, атах балай сүүрэн, баран испит сириттэн туораан хаалбыт. Билигин дьэ ханна барарый? Мээнэ, иннин хоту баран истэ. Төбөтүн хоҥкутан, санааҕа-онооҕо ылларан, ыйааһына ыараабыт курдук налыҥнаан, арҕас курдук чагда устун оргууй аҕай баран истэ. Сарсыарда күн тахсан кыһыл көмүс сардаҥаларынан мастар төбөлөрүн сарбынньахтаата. Күөрэгэй туох эрэ үчүгэй түүлү түһээн ымаҥныы, иҥнэрэ кыыһа сибэкки быыһыгар сибэкки буолан сытар. Күнүс ойуур ортотугар баар төгүрүк көлүччэни кыйа күөрэгэй баран истэ. Эмискэччи ойоҕоһугар сытыы тыас сирилээтэ, соһуйан кылана түстэ. Уоскуйан көрбүтэ, биир тыҥырахтаах көтөр тэбэн кэбиспит куһа сиргэ таргынаан түстэ. Күөрэгэй сүүрэн тиийбитигэр, кус киниттэн куттанан күрүөх курдук үнүөхтээн иһэн, күүһэ баранан төбөтүн от быыһыгар ньолбоччу анньан кирийэн сытта. Күөрэгэй куһу көтөҕөн ылла, кус куттанан сүрэҕэ быллыгыраччы тэбэр. Сүрэҕэ манан чугас быһыылаах, аны сүрэҕин таарыйан өлөрүөм диэн Күөрэгэй кус түөһүттэн сыҕарытан, оргууй халыҥ өттүттэн тутаары илиитин ылбыта, ытыһыгар ып-ыраас хаан таммахтара көһүннүлэр. «Эрэйдээҕи ньии» диэтэ Күөрэгэй. Куһун туппутунан сөһүргэстээтэ, онтон быардыы түһэн сытан, куһун түүтүн ааҕа арыйталаан бааһын көрдөөтө. Кус дабыдалларын төрдүттэн тыҥырахтаах көтөр кытаахтаабыт суолларын булла, хаантан чопчулаһа силимнэспит түүлэри сэрэнэн арыйталаата. Кус аҥар кыната тостубут. Күөрэгэй сэрэнэн-сэрэнэн кус тостубут уҥуоҕун көннөрдө, кумуйа тутта. Олоҥхолорго этиллэр өлбөт мэҥэ уута баара буоллар, кус эрэйдээҕи тириэрэн, атаҕар кыһыл кыччааһыны баайан баран көтүтүллүө этэ диэн күөрэгэй санаата. Тугунан көмөлөһөбүн? Куһун кытта кэккэлэһиннэрэ төбөтүн ууран сытта. Ити сытан чугас, оттор быыстарыгар кулун тылын курдук сэбирдэх от үүнэн турарын көрдө. Эмтээх от! Күөрэгэй үөрүүтүгэр куһун төлө ыыта сыста. Чахчы эмтээх от! Күөрэгэй биирдэ илиитин быһахха быспытыгар ийэтэ бокуонньук үкчү маннык отунан баайан эмтээбитэ. Күөрэгэй хас да итинник эмтээх оттору үргээн ылла. Куһун тостубут кынатын биир сэбирдэҕинэн суулаата, таһынан чараас мас сыыстарын тутта, ол таһынан таҥас кырадаһынынан бобо кэлгийдэ. Куһун баастарын барытын эмтээх отунан баайда. Ыаҕайатыттан хаппыт балыгын тобоҕун сүөкээн баран куһун укта. Илдьэ истэххэ хачайданан ыалдьыбатын диэн, куһун төбөтө эрэ көстөр буолуор диэри сымнаҕас кулун кутуруга күөркэнньик отторунан тула хайда. Ити үлэтин кэнниттэн хататынан уот ылан көлүччэ хордоҕойугар күөстэннэ. Көлүччэ кытыытынааҕы бадараантан хас да кыракый үөннэри таһааран, куһун тумсун атытан укта. Биэрбит үөннэрин ыйыстарын кэтэстэ да, куһа аһаабата. Улаханнык ыалдьыбыт быһыылаах. Хараҕын тоҕо эрэ чыпчылыппат, аны өлөн хаалара буолуо. Күөрэгэй куһун аһынан сүрэҕин үөлүйэн ылла. Суох, өлүөн сатаммат, эмтээх от үтүөрдүө. Күөрэгэй күнүс чэйдээбит сириттэн ырааҕы барда. Сотору-сотору ботуоҥкатын устан, ыаҕайаҕа иһэр куһун көрөр. Чугаһынан киһи баар сибикитэ биллибэт. Бөлөх тииттэри мүлчү түһэрин кытта кини иннигэр киэҥ куруҥ тыа нэлэс гына түстэ. Барбахтаан иһэн куруҥ уҥуоругар элбэх ураһалары көрдө. Күөрэгэй бу манна үөрбүт үөрүүтүн! Ибири-сибири хааман куруҥ хотоолугар киирдэ. Ураһаларын көрбөт буолан уонна түргэнник киһилээх сиргэ тиийэ охсор баҕа санаата кынаттаан, сылайыы да, куруҥ туора-маары охтубут маһа да кини кытыгырас атахтарын туппата. Күөрэгэй куруҥ хотоолун туораата. Били ураһалар диэбитэ халтаҥ, буор булгунньахтар эбит. Тохтоон хараҕын сотто-сотто көрдө, олус хомойдо, көхсүн этиппэхтээтэ: «Хантан дьонноох сири булан киһи буолабын?» Күөрэгэй ураһалар диэбит буор булгунньахтарын туораан аппаҕа киирдэ. Киһилээх сири булбат кутталыттан, мунчаарыытыттан аһыах да санаата кэлбэтэ. Олорон сынньаммата даҕаны, маһы-оту быыһынан баран истэ. Кини сирэйэ субу ытыах курдук кытаран хаалбыт, дьыр курдук хаастара түрдэстэн хаалбыттар. Эмискэччи тымныы уунан ыспыттыы этэ дьар гына түстэ. Төбөтүн оройо аһыллан, сүрэҕэ ыйыллан ылла. Кэннин хайыһан көрбүтэ сүүнэ улахан сур бөрө аһыылара туртайбытынан кинини эккирэтэн субуруйан иһэр эбит. Күөрэгэй тэбинэн кэбистэ. Хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ бөрө субу ситиэхчэ буолбут. Кини дьолугар сиртэн ыла мутуктаах бэс мас тосхойдо, тииҥ курдук онно хатана түстэ. Ыттан иһэн биир синньигэс мутукка үктэммитэ булгу баран атаҕа санньыс гыныытыгар бөрө этэрбэс тилэҕиттэн хапта. Күөрэгэй тутуспут мутуга модьу буолан, бөрө иккиһин нэмийэн хадьырыйыан иннинэ атаҕын ньылбы тардан ылла. Этэрбэс тилэҕэ бөрө аһыытыгар сириттэн таргынна. Күөрэгэй балайда үөһэ тахсан баран тиитин төрдүн көрдө. Бөрө тииккэ өрө тарбачыһа турар. Күөрэгэй олус үөһэ тахсыбытыттан миийдэ иирэр уонна тутуһан олорорго модьу мутук суох. Ол иһин бөрө үөмэн тиийбэт сиригэр суон мутук баарын миинэн, тиитин ыксары кууһан олордо. Бөрө күөрэгэй түһэн иһэрин көрөн, үөрэн кыҥнаҥныы, эккэлии олорон, тохтообутуттан эмиэ хомойон, тиити кирэн тииһэ килбэчийдэ. Күөрэгэй ботуоҥкатын устан үрдүгэр турар мутукка ыйаата, куһа тыыннаах. Онтон олорбохтоон баран манньа ыллаҕына бөрө баҕар манньыйыа дии санаан, хаппыт балыгыттан бырахта. Бөрө сыыһа түһэриэх бэйэлээх буолуо дуо? Айаҕар түһэрэн кур-харк ыстаан баран ньылыс гына ыйыстан кэбистэ. Барыта маннык минньигэс буолуо, абалаах диэбиттии кыҥастаһа, кыҥналдьыйа, дьүккүҥнүү, уһун кыһыл тылынан салбана олордо. Күн киирэн барда, оттон бөрө туох иһин тэйбэтэ. Күн киирдиҥ, сарсын эн тахсаргар хайдах тиийэбин? Күөрэгэй лабааны тоһута-тоһута, бөрөҕө быраҕа, бөрө ону хайдах хабан ыларын, кыыһырарын көрөн, саатыы олордо. Хаппыт балыгыттан сиэтэ, син биир бэрсибитим да иһин барбаккын диэн бөрөҕө тугу да биэрбэтэ, аҕыйах балык орпутун хоонньугар уктан кэбистэ. Утатара олустаата да, таммах уһун ылар сирэ суох. Хаһааҥҥа диэри бу курдук хаайан олоруох кыылый? Түүн буолла. Оттон бөрө адьаһын өрө мыҥаан олорор. Күөрэгэй хамсаабакка олорор буолан уута кэллэ. Манна киһи хайдах утуйуой? Кини утуктаан сүүһүн тииккэ лос гына оҕуста. «Һук!» диэт өрө чарапачыйа түстэ. Уута көтөн сэргэхсийдэ. Аллара көрбүтэ, бөрөтө ханна эрэ тэйэн баран, тыас буолбутугар баҕар аһым дьэ түспүтэ буолаарай диэбиттии ньылбыйан кэлэн тиитин төрдүгэр эмиэ хоройон олордо. Күөрэгэй олорбохтоон баран эмиэ сыҥааҕырдаан көхсө утуйан барда. Суох, бу курдук сатаммат. Өскөтө мүлчү туттан түстүм да Күөрэгэй утуйар сүбэтин дьэ булла. Ынах быата курун сүөрэн, тииккэ хам кэлгиннэ уонна тиитин кууспутунан, били хоонньугар уктубут балыктара түспүтүн бөрө кур-харк ыстыыр тыаһын истэ-истэ нухарыйан утуйан барда. Кини арааһы түһүү-түһүү кытаанахтык утуйда. Эмискэ туох эрэ улахан тыастан соһуйан өрө чарапачыйа түстэ, эргэ быа уйбакка быһастанна. Күөрэгэй сарылаабытынан лабаалартан сыыһа-халты тутуһа-тутуһа сууллан түстэ. Күөрэгэй өйдөнөн хараҕын аспыта, биир уол кини төбөтүн көтөҕөн, тобулу одуулаан олорор эбит. «Бөрө, бөрө ханнаный?» диэтэ Күөрэгэй. «Бөрө бу сытар», диэтэ уол уонна оргууй аҕайдык Күөрэгэйи өйөөн олордо. Бөрө кини аттыгар өлө сытар эбит. «Эн кимҥиний? Бөрөнү хайдах өлөрдүҥ?» Мин Мойот диэммин. Итинтэн салгыы Мойот хайдах тиит төрдүгэр олорор бөрөнү көрбүтүн, онно үөмэн кэлэн бинтиэпкэтинэн ыппытын, онуоха Күөрэгэй саа тыаһыттан соһуйан сууллан түспүтүн кэпсээтэ. «Хайдаххыный? Туоххун эмэ өлөрбөтөххүн дуо?» Көхсүбүнэн түспүппүн, санным уҥуохтара кыратык ыалдьаллар, диэтэ Күөрэгэй уонна тураары тайанна, чэпчэкитик өрө тыынна. Мойот итини көрөн Күөрэгэйи өрө тардан турарыгар көмөлөстө. Күөрэгэй ойон эрэр күн уотуттан симириктээн көрө-көрө Мойот диэки эргилиннэ: «Эн миигин өлүүттэн быыһаатын, «Манньаҕар тугу ылаҕын?» диэтэ. Онуоха биирдэрэ саатын сото туран, «Туохтаах буолан тугу ылаҕын диирий?» диэбиттии көрдө. Ону Күөрэгэй сэрэйбиттии салгыы эттэ: «Уонча манньыаттаахпын. Барытын да ылар буоллаххына биэрэбин». «Миэхэ манньа наадата суох. Бээрэ, хата, эн аатыҥ ким этэй?» «Күөрэгэй диэммин». Кэрэ аат эбит. Бээрэ Күөрэгэй, манна эн хайдах охсулуннуҥ? Күөрэгэй бэйэтин олоҕун, хайдах манна кэлбитин кэпсээн бүтэриэр диэри күн тэмтэйэ ойон, итиитэ киһи иэдэһигэр биллэр буолла. Мойот ыттан тахсан Күөрэгэй ботуоҥкатын түһэрдэ. Кус тыыннаах, икки дорубуонньук курдугунан турулуччу көрбүт. Бээрэ, дьэ билигин ханна барарга сананаҕын? Ким билэр, диэтэ Күөрэгэй уонна атаҕынан мутук сытарын эргичиҥнэттэ. Мантан соччо ырааҕа суох икки ыал баар уонна өрүскэ эмиэ булчуттар бааллар, диэтэ Мойот. Олорго мин тиэрдэн биэриэм. Мин мантан эмиэ соччо ырааҕа суох күн аннын туһунан олоробун. Күөрэгэй тугу да саҥарбата. Онтон уол турбахтаан баран көхсүн этиттэ, ол бу диэки көрүөлээтэ, бэргэһэтин өрө, онтон умсарыы, онтон эмиэ өрө аспахтаата. Улахан суолталаах этиигэ бэлэмнэннэ быһыылаах. Мин дьиэбэр соҕотохпун. Эн өскөтө сөбүлүүр буоллаххына миэхэ олор, диэтэ уонна олус тиэтэйбититтэн кыбыстан тылын ытыра түстэ. Эппитим күөрэгэйгэ хайдах иһиллэр эбит диэн хараҕын кырыытынан кыыс соһуйбатах, өһүргэммэтэх сирэйин көрөн салҕаан барда. Мин куһаҕана суох булчуппун. Бултуом, алтыам, эн күөстүөҥ-астыаҥ, иистэниэҥ этэ. Ону да мин наар эйиэхэ найылаабаппын. Бэйэм бэрт бүгүрү киһибин. Балта суох киһиэхэ эн балыс буолуо этиҥ, оттон убайа суох киһиэхэ мин убай буолуо этим. Эн хайдах дьиэҕэр соҕотоххунуй, ийэҥ-аҕаҥ? Миэхэ ким да суох. Ол бэйэтэ эмиэ остуоруйалаах. Ону эн барыстаххына дьиэбэр, барсыбатаххына дьоҥҥо тиэрдэн иһэн суолга кэпсиэм. Мин эйиин кытта барсабын, диэтэ Күөрэгэй. Ойуур чыычаахтара кэрэ сарсыарданы уруйдуур-айхаллыыр ырыаларын тардан кэбистилэр. Ураһа иннигэр уоллаах кыыс тураллар. «Быраһаай, эһиил эмиэ көтөн кэлээр» диэн кыыс күлэ-күлэ этээт, кус тумсуттан уураан ылла. Куһу үөһэ диэки ыытан кэбистэ. Кус атаҕар баайыллыбыт кыра кыһыл солко субурус гынна Тус соҕуруу диэки кус эрчимнээхтик көтөн дьулугуруу турда. Кыыстаах уол илиилэриттэн тутуһан, таҥалай былыттар анныларынан сүтэр хара туочканы симириктии-симириктии кэтэһэ турдулар. Ураһа ааныгар оттуллубут уот төлөнө бырастыылаһарга далбаатыыр солко былаат тэлимниирин курдук күлүмүрдүү күллэрэстии сытта. Ким аччыктаабыт кэлэн аһаа, тоҥмут итин диэбиттии, үөлүллүбүт эт сыта ураһа тулатынааҕы салгыны минньиттэ. Ити күөрэгэйдээх Мойот эмтээн үтүөрдүбүт кустарын ыыппыт. Мойот биир эһэни өлөрбүт үөрүүлээх күннэрэ этэ.